Salam alaikum, ومرحبا بكم من جديد معايا في قناتي. Bonjour à tous, ravi de vous retrouver à nouveau sur ma chaîne. Aujourd'hui, je vous propose une recette simple mais vraiment délicieuse. Un gratin de pâtes à la bolognaise et une sauce béchamel toute légère, sans beurre et sans farine. اليوم غنقدم لكم gratin de les pâtes بالبولونياز والصلصة البيضاء البيشاميل بلا زبدة وبلا دقيق. نخليكم مع المقادير. Et voici la liste des ingrédients. لصلصة البولونياز غنحتاجو نص كيلو ديال الكفتة، 3 مطيشات محكوكين، بصله صغيره مشلضه، معلقه صغيره د مركز الطماطم، الزعتر حسب الذوق، ملح وابزار، معلقه صغيره د البابريكا، 2 دروس ثومه مقطعين شرائح، الحبق، دي طوماط سوريز اللي كيبقاو اختياريين، والزيت البلديه. بالنسبه للصلصه البيضاء غادي نحتاجو نص لتر ديال الحليب، 2 معالق كبار ديال المايزينا، 2 القطع د الجبنه المربعه، ملح وابزار. وغادي نحتاجو كيلو ديال لي بات والجبنه المبشوره وكره ديال الموتزاريلا. Pour la bolognaise, on aura besoin de 500 g de viande hachée, le coulis de 3 tomates, une échalote en dés, une cuillère à café de concentré de tomate, du thym selon votre goût, c'est les poivres, une cuillère à café de paprika, 2 gousses d'ail coupées en fines lamelles, du basilic, des tomates cerises, ça reste facultatif, et de l'huile d'olive. Pour la béchamel, on aura besoin d'un demi-litre de lait, 2 cuillères à soupe de maïzena fécule de maïs, 2 portions de fromage carré, sel et poivre. On aura besoin d'1 kg de pâte au choix, et puis du fromage râpé et une boule de mozzarella. ونبداو بصلصه البيشاميل. في الخلاط الكهربائي نوضعوا الحليب، مايزينا، الفرماج، الملح والبزار ونطربوا كلشي مزيان. On commence par la sauce béchamel. Dans un mixeur, mettez le lait, la maïzena, les portions de fromage salé et poivré, puis mixez. Versez la préparation dans une casserole sur feu moyen et laissez épaissir sans cesser de remuer. نفرغوا الخليط في كاسرونه على نار متوسطه وما نحبسوش من التحرك حتى تختار لينا الصلصه. في مقله نوضعوا القليل من الزيت البلديه مع البصله ونخليوها حتى تنزل. Dans une poêle, faites revenir l'échalote jusqu'à ce qu'elle soit translucide. نضيفوا الكفتة، نفرتوها ونسمو بالزعتر والعطرية. نضيفوا لي طوماط سوريز ومطيشه محكوكه، وكذلك شرائح ديال الثومه انا نسيتهم درتهم حتى الاخير، ونمرقوا كلشي بكاس ديال الماء. Ajoutez la viande hachée puis émiettez-la. Parfumez du thym, assaisonnez. Ajoutez le coulis de tomates et les tomates cerises, l'ail en lamelles et arrosez d'un petit verre d'eau. نضيفوا مركز الطماطم مع الحبق والزيت البلديه ونخلطوا كلشي مزيان ونخليو الصلصه ديالنا تختر على نار متوسطه مع التحراك. Ajoutez le coulis de tomate, le basilic et un bon filet d'huile d'olive. Mélangez bien et puis laissez épaissir sur feu moyen sans cesser de remuer.
من بعد ما سخلينا الماء اللي مملح ودايرين فيه بعض القطرات ديال الزيت، غادي نطيبوا فيه لي بات ونحترموا الوقت اللي مكتوب على الساشي. Faites cuire les pâtes dans une eau salée avec quelques gouttes d'huile. Respectez le temps de cuisson qui est indiqué sur le sachet ou le paquet. بالنسبه للمونتاج فهو واضح في الفيديو. من بعد غادي ندخلوا الصينيه للفرن مسخن على 180 درجه مده 4 ساعات حتى يتحمر لينا الفرماج. Pour le montage, il est clair et assez simple. Puis enfournez votre plat gratin dans un four préchauffé à 180 degrés pour un petit quart d'heure ou jusqu'à ce que le fromage soit bien gratiné. وهذا هي النتيجة النهائية ديال الكراتان. صراحة كيجي رائع ما تشبعوش منه، ننصحكم تجربوه. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنقول لكم الى الملتقى ان شاء الله. Et voici le résultat, franchement un délice. C'était la vidéo d'aujourd'hui, j'espère que ça vous a plu. Je vous dis à très bientôt.